Tunia martyrs ho. Kuki Zo chate martyrs ho kivuilemna mun. Kin chilhahna mun ahi, Phaijang. Live kipan tai. Live kabol e. Gari dimset in china vana ong tapoi. Kumai tan. Phaijang, Kangpokpi. Jang kho bai. Jang kho bai. Oh, pai. Ni a dimset in JCB ni na lai lai ta he. Ku. Ta kal doh te. Hin ve vin, hung thei lou hon, in mun a pai hin ve vin. Supreme Court order dungjuia. Supreme Court order dungjuia, thilong hoi an hi hung kipodoh ahitai. Manipur government thu kile lou. Hiche lutna hin program achi le jing. Ni dimset in kichang tapoi malam. H Joseph Haokip, son of M Phunpao Haokip, Monjang Kangpokpi, akum kum 28. Ani channa, Neminlun Haokip, son of Nejang Haokip, Tingkai Village, akum kum 18. Ama jong hi tahsa kimu lou ahitan. Then athum channa, Lalvau Changsan, son of Dongkam Changsan, Mongbung Tongne. Ali channa, Thangpao Haokip, husband of Ningkholei Haokip, Veitum Kholei. Ama jong hi kum 33 ho vel hi ding ahi. Hiche i sopiu mi li ho hi atahsau akimu jou tapon, phamo lheh jengin, insung mi hon jong committee chunga nalungkim lounau um ding ahi. Kajo chan uvin keihon jong kahol uvin, government a report kape uvin, Supreme Court na lekha kathot un, ahin i sopi ho mi li ho tahsa kimu jou tapon. A family ho, insung mi ho. Live kabol e, ti le le te. Kibol dam lai ti le. Phan lai ho ka ve ma chau te na. Injo a lungkim louna. Sopi mi phabep khat district dalha a, pama kivui dinga list ana pe a, ana kipodoh ho. Live e, live. Mi 13 ho kan sim kit ding. Khatna, Ngamthang Khonglim, son of Holkhojang Khonglim, Khongsai Veng, Imphal. Nina, Jangkholal Lhungdim, husband of Meikim Lhungdim, Khongsai Veng, Imphal. Lailhan kilaina mun ahi. Gamminlal Khongsai, son of JCB toh kithoa kilai. Imphal. Nina, Khaikholong Haokip, son of Asa le dan na. JCB tailou pai umlou e. Ki lhan, kivuina diu lhan e. Laldianthanga Lalchem, son of Jantinmang Vaiphei, Haokhong Ching. Kona, Kinkhoian Haokip, son of Nekam Haokip, Kotle. Somna, Jangpao Touthang, son of Janghem Touthang, Khoken Village. 11na, Khaimang Guite, son of Khoken Village. Mi jan lai kivui ding. Dongkhoi Haokip, wife of Seijang Haokip, Khoken Village. Lai kivui ding. 13na. Lai kivui ding hi 19, long 19 hi. Khamenlok, Janglongphai. Lang ka chi kit. Lang ka chi kit. Lai a, lo masa. Ngo, lang chi kit te. Churachandpur a kivui ding tauvin. Chuteng le, tuchung gal a, eiho, Sadar Hills Kangpokpi District a, ahinkho ana phat, ahi, ana kivui doh tasa, mi 22, 22, inei uvin, i som in jong vannei chan in phung kit ing kati. Khatna, Nehlianlal Chongloi, son of Thangkhopao Chongloi, Khurkho Kuki. Nina, Songkholen Guite, son of Vangkam Guite, Pasong. Akum min chu Pasong. Tua thilong ho umna langa ka chi kit diu ahi. Son of Satmang Chongloi, Tuisawmlang, Lungte. Lina, Paohao Khongsai, son of Lunkhodang Khongsai, Saichang Island. Ngana, Nehmang Kipgen, son of Lungkhang Kipgen, Island Kot, Lungte. Gupna, Songolen Singsit, son of Mangsei Singsit, Motbung. Sagina, Ave ho chun share hin bol. Group tina in thebo phat ve. Lalboilen Haokip, son of Seilet Haokip, Songphel Lungte. Mi atam lheh jing in, ahung be be um nalai in. Khupjalam Chongloi. Khupjalam Chongloi, husband of Thaikhonei Chongloi, Bichai Gojang. 10na, Letminlen Haokip, son of Letthang Haokip, Bangmo. 11, Sangkhulun Houbung, son of Seilet Houbung. Ai, um ga ni ong ina kivah jia.